myself Sonambala from Amarnath Vidya Ashram. Today we are going to learn about the uses of is, am or are. These called auxiliary verbs. So let's start about the uses of is, am or are. Hello kids, today we are going to learn about use of is, am, are. These are called helping verb. What is right here? Here write I am. Am is only used with the I. For example, I am a boy. I am a teacher. I am a student. I am a boy. I am a girl. You can see here we write am only with I. We always use am with I. And is used with singular noun, one person, one place, one animal and one thing, etc. And pronoun he is, she is, it is. You can see here we use is only with singular noun and singular pronoun he, she, it. हम इनके साथ में is का यूज़ करते हैं. For example, he is a boy, Rita is a girl, Ram is going to school, she is Meena. Here we write is because we use is only with singular noun and singular pronoun. He is a boy, we write is here because this sentence is start with he and he is singular. Rita is a girl. Rita is a name of girl and this is a singular noun. Ram is going to school. Ram is singular noun, so we use is here. She is Meena. Just like she is a singular, so we use here is. So kids, what are you saying here? We use are with we, you, they and plural noun. For example, we going to play cricket. This sentence is incomplete. What we write here? We write are here because this sentence is start with we. And what we write here? We, you, they. तो हम we, you और they के साथ किसका यूज़ करते हैं? are का. तो here we write are. Now this sentence is complete. We are going to play cricket. You के साथ हमेशा are का प्रयोग होता है. You are. They are. We are going to play cricket. You are playing cricket. They are reading book. Here we use are because they are plural. Let's review, students. You can see here we write am. Am is used with I. Is used with he, she, it and singular noun. Singular noun like person, place, animal, things, etc. And are is used with you, we, they and plural noun. Kids, let's join the words to make sentence. I am, what we write here? Playing. I am playing. I के साथ किसका यूज़ किया हमने? am का. I am
playing. You के साथ क्या आएगा? are. You are playing. We are playing. They are playing. Children. Now what we write here? Here we write or, because children is plural noun, so we write here are. Children are playing. Now you can see I am playing. I के साथ am का यूज़ होता है. I am playing. You are playing. We are playing. They are playing. Children are playing. Now what we write here? He. अब he के साथ क्या आएगा बच्चों? बताइए. He के साथ is आएगा, because he is a singular noun. He is playing. She is playing. अब इधर बताइए आप. it के साथ क्या आएगा? is. It is playing. And राहुल क्या है बताइए? राहुल इज़ अ सिंगुलर नाउन. राहुल एक बॉय का नेम है, तो हम यहाँ पे इज़ ही लिखेंगे. राहुल इज़ प्लेइंग. Understand, students? So my kids, now we choose the correct word. Look at this exercise. I am, is, are dancing. Now you tell me what is correct. I के साथ किसका यूज़ होता है? am का, is का या are का? am का. किसका यूज़ होता है? am का. तो here we circle the am. I am dancing. This is right sentence. You. अब you के साथ किसका यूज़ होगा बताइए आप? You am playing. You is playing या you are playing. You के साथ हमेशा are का यूज़ होता है. You are playing. We के साथ किसका यूज़ होगा बताइए? We के साथ am का यूज़ नहीं होता, इसका नहीं होगा. इसको सिंगुलर के साथ यूज़ करते हैं, am को I के साथ यूज़ करते हैं, और we के साथ are का यूज़ होता है. तो we are jumping. This is right. Now we can see here write a they. They means वे. दे यहाँ प्लूरल सेंटेंस है, प्लूरल वर्ड है. दे के साथ क्या यूज़ होगा यहाँ? आर. दे आर डांसिंग. ही के साथ, बिकॉज ही इज सिंगुलर, सो वी चूज एम. नो, एम का यूज़ हमेशा आई के साथ होता है. वी चूज आर या इज या आर. टेल मी. वी चूज हियर इज, बिकॉज इज इज राइट. ही इज गोइंग. शी के साथ किसका यूज़ होगा? इज का. शी इज ईटिंग. इट के साथ किसका यूज़ होगा? इट के साथ एम. नो, इज राइट. इज इट इज लाफिंग टॉय. कैट क्या है यहाँ? सिंगुलर है या प्लूरल है? यहाँ कैट्स तो नहीं लिखा हुआ, यहाँ कैट लिखा हुआ है, तो कैट यहाँ सिंगुलर है. कैट के साथ हम इस का यूज़ करेंगे. कैट इज जंपिंग. दिस इज राइट सेंटेंस. बॉयज़ हियर प्लूरल है, तो प्लूरल के साथ क्या यूज़ करते हैं? आर. बॉयज़ आर hungry. Look at the table.
अंडरस्टैंड स्टूडेंट्स? आई के साथ किसका यूज़ किया हमने? एम का। आई एम डांसिंग, यू आर प्लेइंग, वी आर जंपिंग, दे आर डांसिंग, he is going, she is eating, uh, it is it is laughing toy, cat is jumping, boys are hungry. Understand? I hope you can understand it. So students, here I give you some exercise to understand the use of is, am or are. Here are some fill in the blanks. Let's start. I के साथ किसका यूज़ होता है? am का. So we write here am, I a boy. It's a complete sentence. No, it's not a complete sentence. What we write here? I is a boy. No, I am a boy. Right. We write here am. I am a boy. It's correct. She is a singular noun. So we write here is. She is my sister. I am Raju. I am a boy. She is Sweetie. She is my sister. This sentence is correct. What we feel here? We going to the park. It's complete. No, it's not complete. What we write here? We के साथ किसका यूज़ होता है? आर का. We write here are. We are going to the park. He is Rahul. राहुल के साथ हम is लगाएंगे because राहुल is a singular noun. यू के साथ किसका यूज़ बताया था मैंने? यू के साथ आर का यूज़ होता है. यू आर लाफिंग. they are going to market. पिंकी, राहुल एंड जया. अब यहाँ क्या आएगा? बिकॉज हियर राइट पिंकी, राहुल एंड जया. ये एक तो नहीं है, ज़्यादा लोग हैं, प्लूरल हो गया. तो प्लूरल के साथ क्या लगाते हैं? इज या आर? आर लगाते हैं. सो वी राइट हियर आर. पिंकी, राहुल एंड जया आर प्लेइंग इन द पार्क. So understand students? Let's say together what we write here. I am Raju. I am a boy. She is Sweetie. She is my sister. We are going to the park. He is Rahul. Rahul is a good boy. You are laughing. They are going to market. Pinky, Rahul and Jaya are playing in the park. So understand student? We use am with I, is with she, he, it. इन सभी के साथ हम इसका यूज़ करते हैं. We write are with we, you, they and plural nouns. You can understand it? अब मैं आपको एक्सरसाइज दूंगी जिसे आप फिल करेंगे अकॉर्डिंग टू द रूल ऑफ इज, एम और आर.